Республикӑра Раҫҫей шкул ачисен юхӑмӗн конференцийӗ иртрӗ. Организаци хальлӗхе ҫамрӑк-ха. Апла пулин те вӗренекенсене хастарлӑхпа пултарулӑхне аталантармалла. Тӗрлӗ проектсемпе наука ӗҫӗсене хутшӑнма хавхалантарать вӑл. Раҫҫей шкул ачисен юхӑмӗ ҫулталӑк каялла йӗркеленнӗ. Вӑл ҫамрӑк ӑрӑва ӑсталӑхне туптама, мал ӗмӗтлӗ пулма тата тавра курӑмне ӳстерме пулӑшать. Хӑйӗн чун атте пӗрлештерекен организаци халиччен ҫук. 3000 ытла ача пирӗн кунта хутшӑнать, 10,000 ҫын ҫак енне пирӗн енне сулӑннӑ. Пӗтӗмӗшлен пирӗн перспективӑра пӗтӗм шкул ачине пӗр ҫак хамӑр юхӑма кӗртсе хӑйсене хӑйсем йӗркелесе пыма значит, хӑнӑхса ҫитиччен эпир вӗсене ертсе пырӑпӑр. Кайран вара ӗнтӗ вӗсем хӑйсемех хӑйсен пурнӑҫӗпе пурӑнма пуҫлаҫҫӗ. Ачасем республика Пуҫлӑхне хӑйсен проекчӗсемпе паллаштарчӗҫ. Патӑрьелти пӗрремӗш шкулта акӑ «Эпир пӗрле» ятлӑ акци йӗркелеҫҫӗ. Ҫак пысӑк ӗҫ сусӑр ачасене пӗрлештерме, вӗсен йывӑрлӑхӗсене татса пама пулӑшасса шанаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Татьяна Филатова, Александр Петров.